ʻIo. ʻIo. Fakatulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pangai kuo fakatapui, ko e hifoʻanga tāpuaki, ko e feʻingaʻinga māʻoniʻoni ki he ʻOtua ʻo Niu mo Taukakapafau. Tapu ki he Fale ʻo Maliepō. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Tapu ki he kau faifekau mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he fale ʻo e kau malu ʻalofi. Tapu ki he faifekau ʻo e potungāue ni. Tapu kia Sola mo ʻAvulangi kuo ne ʻafea e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā ke u fakataulama e tupe kuo taʻimālie ai e kāinga ni. Talu mei hono ʻaʻahi ʻa e saikolone ko Kita, mo e hangē pē ha misi ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi ne fakatoumataʻu ʻa langi ʻo fakatauala e hala e fononga ʻia Lusia Melia e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, kāinga Maliepō ʻo e ʻaho ni. Kuo hopo hono laʻā, pea ʻauhia ai e ongosia mo e pōpōʻuli ʻo e fonongaʻanga. Kuo silakivai ʻa e ʻalofi, pea taʻimālie ai e kāinga loto e kolo ni. Ke mau talitali loto hangamālie ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi mo ha taha pē kuo ne ʻafea e pangai ni. Fakafetaʻi kuo muʻa vaka ʻa langi, pea koloaʻia ai ʻa e fale ʻo Maliepō, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e kiʻi fonua ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke hifo fakakoloa hono tāpuaki ʻaho ni, ke maʻu ivi e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, moutolu kotoa pē kuo mou lava mai ke fakakoloa pea fai hono fakafetaʻi e ʻaho ko eni, ke fakakakato ʻa e ʻaho, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi. Fakamolemole pē ko ʻetau polokalama, ko ena ʻoku mou meʻa pē ki ai, ke tau muimui ofi pē ki he polokalama fakatatau ki he meʻa kuo ʻoatu kiate kimoutolu. Leveleva e lea, kau tatau atu. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻo maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Mou ō mai ke tau hū mo punou, tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻOtua taʻengata pea moʻui ʻaloʻofa, ʻa e ʻAfiona ʻoku mokoi ho finangalo ki ho kakai fuolonuku ni. Tali muʻa kimautolu ʻi heʻemau fakatefua ni, ke toe huufi mo fakatapui ʻa e failotu ni. ʻOku mau tautapa atu ke ʻiloa e melino mo e fiemālie ʻi he fatongia ni, pea ke maʻu ai pē ʻe he kakai ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Talafoʻou ha lelei mo ha fiefia ʻi hono ngāueʻaki ʻo e fale ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fai e kau hiva ha ʻanitema. Ko e toenga e kau fakaafeʻi mou meʻa hifo. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, Reverend Doctor ʻAhio, ko e Palesiteni ʻo e Siasi. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Reverend Doctor Tēvita Koloaʻia Havea. Tapu ki he Sea ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ʻAmelia Lauaki. Pehē ki he fānau mo e makapuna Lauaki. Tapu atu kia Maʻuiloto, Fale ʻo Matāpule. Tapu ki he kau faifekau mālōlō, kau faifekau tau kau fakataha he ʻaho ni. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu naʻe kamata ʻaki ʻo e kātoanga ʻo e pongipongi ni. Kau fakamalumalu atu ai, kau fakakakato muʻa ʻo e fatongia ʻo e pongipongi ni. ʻI he ʻaho 19 ʻo Fēpueli ʻo 2018, naʻe tō ai ʻa e fakanatula, ko e matangi ko Kita, naʻe monuka ai ʻa e falelotu ʻo e kāinga ʻo Lauaki pea mo Lehāʻuli ʻi Talafoʻou pea mo Makaunga. Naʻe fakahoko leva ʻa e fakataha ʻa e Siasi he ʻaho 25 ʻo Fēpueli ʻo 2018, ʻo tali ai ke kamata ha ngāue ʻi hono fakaleleiʻi ʻo e temipale ʻo e ʻEiki naʻe monuka ʻi he matangi ko Kita. Naʻe tuʻutuʻuni ai ke kumi ha kautaha ke ne fakahoko ʻa e ngāue, pea naʻe tali ai pē ʻi he taimi tatau ke fakahoko ha feinga paʻanga ki he ʻotu muli. Naʻe tali foki ʻe he talāsiti ʻa e Siasi he ʻaho 20 ʻo Siulai 2018, ke fakahoko ai ʻe he kautaha ʻo e ʻaho ko ia ʻoku ʻiloa ko e kautaha Hamala Construction ʻa e ngāue ni pea mei Kolomotuʻa. Naʻe tokoni mai ʻa e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi mo e Konifelenisi, Reverend Doctor Tēvita Koloaʻia Havea, fakataha pea mo e Konifelenisi mo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻa e koloa papa ʻo tokoni ki he ngāue. Fakafuofua foki he ngāue pe ko e estimate ʻo e ngāue naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 175,000. Naʻe kamata leva e ngāue ʻi he ʻaho 24 ʻo ʻAokosi 2018, pea fakahoko ai pē ʻa e feinga paʻanga ki ʻAositelēlia ʻi ʻOkatopa mo Nōvema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Naʻe lava lelei ʻa e feinga paʻanga ki he vahefonua ʻAositelēlia ʻo maʻu ai e paʻanga Tonga, ko e paʻanga ʻe 140,811 sēniti ʻe 35. ʻI he fakataha ʻo e talāsiti ʻi he ʻaho 7 ʻo Sānuali 2019, naʻe fakahoko ai ʻa e fakataha ni ʻo tali ʻe he talāsiti ke hoko atu ʻe he mātuʻa mo e fānau pē ʻo e Siasi Fakakolo ʻa e ngāue ni ʻo taki ai pē ʻa Sēkope Mahe pea mo e fānau ʻo e Siasi. ʻI he taimi tatau naʻe lava atu ai pē ʻa e feinga paʻanga ʻi Fēpueli mo Maʻasi ki Nuʻusila, ki he vahefonua Nuʻusila, pea naʻe feʻunga kotoa ʻa e ʻofa ko ia mo e paʻanga Nuʻusila ʻe 89,075. Naʻe fai ai ʻa e fakatau koloa ʻa e Siasi pea mei Nuʻusila naʻe feʻunga ai mo e paʻanga Tonga ʻe 504,345. Pea naʻe toe mei ai e paʻanga ʻe 38,411 sēniti 51. Naʻe liliu Tonga ia ʻo maʻu ai e paʻanga ʻe 505,472 sēniti ʻe 39. Ko e kātoa leva ʻa e feinga paʻanga mei Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia naʻe feʻunga kotoa ai mo e paʻanga Tonga ʻe 196,283 sēniti ʻe 74. Ko e ngāue ni foki he fakaleleiʻi ʻo e temipale ʻo e ʻEiki naʻe kamata ia he ʻaho 24 ʻo ʻAokosi 2018, ʻo kakato mai ki he ʻaho 29 ʻo Nōvema ʻo e taʻu ni. Pea kuo kakato e ngāue, feʻunga mo e taʻu ʻe taha, māhina ʻe tolu, mo e ʻaho ʻe nima. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he fakaleleiʻi ʻa e falelotu ni, ka naʻe kau ki ai pea mo e fale nofoʻanga ʻo e tangataʻeiki faifekau. Pehē ki he pākingi ʻi he tafaʻaki fakahihifo ʻo e falelotu, ʻo hanga ki he matātahi. Pea ko e kātoa ʻo e fakamole ki he ngāue ni kotoa, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 238,780 sēniti ʻe 44. Pea toʻo mei ai ʻa e feinga paʻanga ko ē mei muli ʻa e 109,683 sēniti ʻe 74. Pea toe ai ʻa e paʻanga ʻe 42,496 sēniti ʻe 70 ke fakakakato. Pea ʻoku fakakakato leva ia ʻi he lepa ʻa e Siasi ʻa e Talāsiti. Pea ko ia ai, ʻEiki Palesiteni, fakafakalāngilangi ʻo e ʻaho, kae pehē ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kuo kakato ʻa e ngāue ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻua ʻa e Siasi. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō lahi ki he tangataʻeiki Sekelitali ʻa e Siasi pea mo e konifelenisi. Konifelenisi kakato kae pehē ki he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻA e ʻofa kotoa pē kuo mou fai mai ki he ngāue ni, ʻa e vā papa ke langolango ʻaki ʻa e faingataʻa naʻe hoko. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō ki he kāinga kotoa pē pea mei muli, ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. ʻA e ʻofa kotoa pē kuo mou fai mai ke tokoni ke langa hake ʻa e ngāue ni. Ko ia kuo kakato ʻa e ngāue ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻua ʻa e Siasi. ʻOfa ange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou fonu kelesiʻia mo monūʻia. Fotu atu. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu kuo kakato ʻa e ngāue naʻe tuku falala mai kiate kimautolu ʻe he Talāsiti mo e Siasi. Pea ʻoku ou fiefia ke foaki atu ʻa e kī ʻo e fale ni kiate koe, ke huufi mo fakatapui ia ki he kaveinga kuo fokotuʻu ia ki ai. Tuʻa ʻEiki, ʻofa atu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou tali ʻa e kī mo e fakamatala ngāue kuo lava, ʻo fakafofonga ʻa e Konifelenisi pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ki he tufunga Sēkope Mahe. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē naʻa mou kau ki he fai ʻo e langa ʻi he fale ʻo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e fale matāpule, Māliepō, Kaumaʻu, tangataʻeiki faifekau, setuata mo e siasi hono kātoa, pea aʻu ki tuʻapuleʻanga. Tau fanongo he ʻaho ni, naʻa nau kau mai, foaki mai ʻenau ʻofa mo honau ivi mo honau loto. Ka ko koe tufunga pea mo e kāingalotu, naʻe huki tonu ai ʻa hono fai ʻo e ngāue ni. Ko ia ʻoku ou tali ʻa e kī ko eni ʻo fakafofonga ʻa e Siasi mo e Konifelenisi, ke mahino kuo kakato kae fakaʻatā mo fakangofua ʻa e fale ni ke tau hū ki ai, ʻo hoko atu ai ʻa e tauhi lotu ʻa e vāhenga ni pea mo e Siasi. ʻIa ʻoatu muʻa e kiʻi fakamālō ko eni kiate kimoutolu kotoa pē kuo fai ki ai ʻa e fakamālō. ʻOku ou laveʻi pē tufunga pea mo kimoutolu naʻa mou fai kimoutolu pē, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha neongo naʻe kamata ʻa e tokoni mai pea mei tuʻa, mo moutolu naʻa mou fai ngāue. Ko ia te tau fakamonū ʻa e ngāue kuo fai, pea mo e kiʻi momoi kuo fai mai, hono foaki mai ki he fakaʻatā ʻa e Siasi mo kitautolu ke tau hū ki loto fale ke fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakaafe atu e kau fakaafe, kau hiva ke fai e sui pilate, pea mou muimui mai ke tau hū ke fai lotu. Mālō. Ua kai ki hena. Hau kai ki hena. Tokoni ʻa e ʻAfiona. Lava e fatongia mo e fakaako ʻa e siasi. Toe fai hono fakalelei. Fale ko eni. Talavai ko e fale ʻo Sihova. ʻOku fiefia e moʻui. Talavai, tau ō ki he fale ʻo Sihova. Mau fakaʻamu pē ʻEiki ke hoko e fale ko eni. Ko homau fakamatala ia, ke mau talangofua ai ki he ʻAfiona. Talavai naʻe talangataʻa ʻa ʻIsileli. Pea naʻe tauteaʻi. Mau fakaʻamu pē ke hoko mai hoʻo folofola. Toe fakahinohino kimautolu. Mau talangofua ki he ʻAfiona. Ka mau monūʻia mo fiefia. Hangē ko e fakaʻamu ʻa e ʻAfiona. Mau tauange pē ʻEiki, tokoni kimautolu he polokalama ni. Tataki kimautolu, fakahinohino kimautolu. Hoko e meʻa kotoa pē te mau fai. Mau fiefia ai. Mau fakafetaʻi atu ai ki ho ʻAfio. Meʻa ke ʻaʻau pē ʻa e lāngilangi. Mau lotu kole ngaahi tāpuaki ʻa Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Te u fiefia ʻi heʻenau pehē kiate kita, Tau ō, ki he fale ʻo Sihova. Siʻi Selusalema, kuo langa, kolo moʻoni, ʻo maʻumaʻutaki ke taʻa. He naʻe tuku ʻa e taloni fakamaau ʻi he potu ko ia, ko e taloni ʻo e fale ʻo Tēvita. ʻOfa ke ʻi ai ʻa e melino ʻi ho loto puke, pea ʻi ho ngaahi palasi ʻa e tuʻumālie. Pea ko eni, ʻAtonai ko homau ʻOtua, ʻa e ʻAfiona naʻa ke ʻomi ho kakai mei ʻIsipite ʻaki ha nima mālohi, ke maʻu ai ha ongoongo, ʻo hangē ko ia ʻoku lolotonga ni. Kuo mau hia, kuo mau talataʻa, ʻAtonai ē, ke nounou muʻa ho kau mo ho kaka mei ho kolo ʻo Selusalema, ʻa ho moʻunga tapu, ke hoa ʻo fai totonu mo e nau. He ko Selusalema mo e kakai, kuo hoko ko e manukiaʻanga ki he nofo takatakai kotoa. Ko ʻenau ngaahi angahala, ko e ngāue kovi ʻa ʻenau mātuʻa. Pea ko eni, ʻe homau ʻOtua, ongoʻi ʻa e lotu ʻa hoʻo tamaioʻeiki mo ʻene ngaahi hū, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ki he potu ni kuo lala. Telia ʻAtonai, ʻe homau ʻOtua, ʻo fei mai ho fofonga, pea ke fanongoa ʻa ho foʻi fofonga, ʻo ke sio ki he ngaahi fuʻu lala ʻomautolu, mo e kolo ʻoku ui ʻaki ho huafa. He ʻoku ʻikai te mau ʻatu ʻemau hū ʻi ho ʻao, koeʻuhi ko homau māʻoniʻoni, ka koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e ngaahi ʻaloʻofa. ʻAtonai ē, fanongo mai. ʻAtonai ē, fakamolemole. ʻAtonai ē, finangalo mai mo fai. ʻE hoku ʻOtua, ʻoua te ke fakatotoka. Telia ʻa e ʻAfiona, he ko ho huafa ʻoku ui ʻaki ho kolo. Fakamālō atu, hiva mālie. Koloa toutou. ʻAho, taʻu ua ni, ʻaho naʻa tau ke hoko. ʻI tautolu ko e mālō, ʻi tautolu kātoa. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni ʻoku lau ia mei he ʻIpiseli ʻa Sēmisi, vahe 4, ʻuluaki konga ki hono 10. ʻIpiseli ʻa Sēmisi vahe 4, veesi ʻuluaki ki hono 10 konga, ʻoku ou kole atu mo kātaki ʻo fanongo lelei ʻaupito ʻaupito ki he folofola ko eni. ʻOku mei fē ngaahi tau, pea ʻoku mei fē ʻa e ngaahi fesifusi ʻoku ʻiate kimoutolu? ʻIkai ʻoku nau tupu mei he meʻa ni, ʻio, mei he ngaahi holi kovi, ʻa ia ʻoku fai tau ʻi homou ngaahi kuku, ʻo mou holi meʻa ʻo ʻikai maʻu, ʻo mou fai fakapō ai, ʻo meheka, ka ʻoku ʻikai te mou lava ke maʻu. ʻOku mou fetuʻusi leva ʻo tau, ʻa, ʻikai te mou maʻu, koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou kole. ʻOku mou kole, pea ʻikai te mou maʻu, koeʻuhi ʻoku mou kole kovi. He ko e fai pē ke tauhi ʻaki homou ngaahi holi kovi. ʻA e koto tono tangata. ʻIkai ʻoku mou ʻilo, ko e tākaua mo māmani, ko e fakafili ki he ʻOtua? Ko ia, ʻilonga ʻa ia ʻoku loto ke tākaua mo māmani, ʻoku ne nofo ai ko e fakafili ʻo e ʻOtua. ʻIo, ʻoku mou pehē koā ko e launoa ʻa e folofola ko ia, ʻa ia ʻoku ne pehē, ko e Laumālie kuo ne tuku ke nofo ʻiate kimoutolu, ʻoku ne feingaʻi kitautolu ʻo aʻu ki he fuaʻa. Ka ʻoku lahi ange ai ʻene foaki kelesi. Ko ia ai ʻoku ne pehē, ʻoku talitekeʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻafungi, ka ʻoku ne foaki kelesi ʻi he angavaivai. Ko ia, fakavaivaiʻi kimoutolu ki he ʻOtua, ka mou talitekeʻi ʻe Tēvolo, pea te ne hola meiate kimoutolu. ʻUnuʻunu atu ki he ʻOtua, pea te ne ʻunuʻunu mai kiate kimoutolu. Mou fakamaʻa homou nima, ʻa e angahala, pea fakatatu ʻa homou loto, ʻa e kau siosioua. Mou fakamamahi, mou toʻi, mou tanu, ke liliu homou kata ko e toʻi, ʻo mou fiefia fakamaama. Fakavaivaiʻi kimoutolu he ʻao ʻo e ʻEiki, pea te ne hākeakiʻi kimoutolu. ʻĒmeni. Pea fakatapu ʻEiki e folofola kuo tau fanongo ʻi he houa ni. Kuo fakamoʻoni mai ʻa e tufunga mo e kau ngāue, kakato ʻa e ngāue naʻe fai ki he fale ni, kuo fakaʻatā ke tau hū mai, ke tau hū mai ki ai, fai ʻetau lotu ki he ʻOtua. Ko hono fakakakato, ke tau kole ki he ʻOtua ke ne fakatapui mai ngāue ko ē, hokohoko atu ʻetau fai lotu, ke hono lāngilangi, mo hono hākeakiʻi kitautolu, ke maʻu ʻa e moʻui, pea ke maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu kātoa e siasi, ʻoku talitali muʻa mei hake ʻo lunga, fakatahaʻi hotau loto, hotau laumālie, mafai ʻa e lotu fakatapui ko ē. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e meʻa tēpū eni, ko ia kimautolu ʻa e ʻOtua. Mau tomuʻa ʻomai atu ʻa e fakafetaʻi. Naʻe kau ʻa e ʻOtua he langa ʻo e fale lotu ni. Naʻe fai e fale houʻeiki, fale matāpule, faifekau, sētuata mo e kāingalotu, ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni, ko e siʻi kāingalotu, kāinga, ka mei tuʻa puleʻanga. Naʻa ke kau he langa pea naʻe ʻikai kulanoa ʻenau fakaongosia. Naʻe kau ʻa e ʻOtua he leʻo ʻo e ngāue, pea naʻe ʻikai ke nau ʻā tuʻunga pē. Kuo ola ʻenau mohe tuai, ʻenau ʻā hengihengi. Pea mo ʻenau kai e mā ʻo e ongosia. Ki he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻa ia kuo ne ui kitautolu ʻi heʻene finangalo ki ai. Ko e lāngilangi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu ʻo foaki ʻe ia ia, koeʻuhi ko kitautolu. Ko e fakamālō ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko hotau taukapo, ʻa ia ʻoku fakamaama mo fakatapui kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau tomuʻa kole ke fakatapui ʻa e kakai kotoa pē te nau hūfia ʻa e fale lotu ni mo ha fatongia te nau fai. ʻOku mau tonu eni ʻe muʻa atu hono ngāue ʻa e fale lotu he ʻaho ni. ʻOku mau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ke fakafofongaʻi e kakai kotoa pē te nau hūfia ʻa e fale lotu ni. Tauange ʻOtua ke hangē ʻenau hū mai ko ʻemau ongo he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, ka ko e matapā langi. Ko e hifoʻanga taha fakaʻotua ʻa e ʻAfiona mo e ngaahi tāpuaki, ko e hakeʻanga ʻo e fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo māʻoniʻoni ai pē. Mau kole ke fakatapui mai ʻa e falelotu ni, ko e fale loto fale ia, fonu he kelesi ʻa e ʻOtua. Ke mau kumi ki he ngaahi meʻa foʻou. Koeʻuhi ke ʻomai kiate kimautolu ʻa e tatau ʻo Kalaisi. Ke fai ʻa e hū he ʻOtua ʻi he lotu fakafetaʻi, ki he malangaʻi ʻo e ongoongolelei taʻengata, ke fai ʻo e sākalamēniti toputapu. Mau kole ke fakatapui mai ʻa e falelotu ni, ke tokonaki meʻatokoni mo e laumālie, ke fanongo ʻa e kau mamahi, mo fakakaukaua ʻa e kau moʻui tāmakia ʻe he ʻahiʻahi, mo tūhulu kiate kinautolu ʻoku nau kumi ʻa e hala. Mau kole ke fakatapui mai ʻa e falelotu ni ʻOtua, ke molumalu ʻa e moʻui ʻa e fāmili, ke akoʻi mo fakahinohino ʻa e talavou mo e finemui, ke fakaului ʻa e kau angahala, ke fakalakalaka ʻa e moʻui māʻoniʻoni, mo hono talaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mau kole ke fakatapui mai ʻa e falelotu ni, ke uouangataha ʻa e kakai ʻo e siasi ʻi he tui, ke felotakiʻaki ʻa e kāinga fakakalisitiane, pea ke ngāue ʻofa mo e loto lelei ʻa e kakai kotoa pē. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu ke fakatapui mai e ngaahi nāunau kotoa pē ʻoku fakanaunauʻaki ʻa e falelotu. ʻI he ʻaletale, ʻa e tuʻunga malanga, ʻa hono folofola mo e himi, mo kinautolu ʻe tuʻu ai ke talaki ʻa e ongoongolelei, ʻa e ongo nāunau ʻo e sākalamēniti, ngaahi tēpile mo e ngaahi tuʻunga, mo e ngaahi meʻangāue kotoa pē, ke ongo atu ai ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tāpuakiʻi e ngaahi nāunau mei loto fale na, ʻa e ngaahi sea, ngaahi meʻalea, kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa kotoa pē ke kau ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻAfiona. ʻI he Laumālie ʻo e fakafetaʻi ki he ngaahi ngāue ʻa e kau loto ʻofa, fai fatongia ki he siasi, mau fakamanatu ai ʻa kinautolu kuo nau muʻa fononga atu mei he fonongaʻanga. Pea mau fakafetaʻi naʻa nau kau mai ki hono tauhi lotu ʻi tuʻunga fale, ke fakatuʻamelie ki he moʻui taʻengata te nau aʻu ki ai ʻi he tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ke ke tali muʻa e ngāue kuo fai ʻe homau nima, ke tāpuakiʻi ia ke aʻu ki hono ikuʻanga, ke hoko ʻa e kakai ʻoku lotu heni, ke nau fakahaaʻi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua moʻoni, ko e pou mo e makatuʻunga ʻo e moʻoni, pea hoko ʻa e fale, ʻa e falelotu ni, ko e ʻeaʻanga ʻo e lāngilangi ki māmani kātoa. ʻUhinga ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. 460 ʻo e himi, 460, kātaki ʻe kau. Ko ia ke mai ko ua. Tau kau ke fakamālōʻia, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau e kakai ʻo langi na. Kau mo māmani pē. Tapu e Fale ʻo Malepo. Kae ʻumaʻā e kau maʻu haʻa matāpule. Tapu ki he Palesiteni. Kae ʻumaʻā e kau faifekau. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu. Tala mo aofaki e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Ka naʻa ke fai ʻa e fatongia ko eni, ko e konga pē ia ʻo e fakamālō ʻa e konifelenisi pea mo e siasi ki he ngāue lahi kuo fai ʻe he kāinga. Kuo kakato e fakamālō ia, kuo fai hono lotu mo hono fakatapui. Lava pē ke ʻi ai pē ha kiʻi akonaki ke fakamaʻunga ki ai ʻa e fatongia ʻoku tau monūʻia ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai se toe polokalama, ka ko e fatongia ia ʻoku tau fai, ko e toe huufi foʻou. Ko e temipale naʻe langa, pea vete ʻa e puleʻanga ʻIsileli ʻe Nepukanesa ʻo fetuki ki Pāpilone, pea nau ō ai ʻo nofo muli. Vahaʻa taimi ko ia ne hoko ko e fanga fakatapu ʻo ʻuliki ʻa e toputapu ʻo e temipale. Pea naʻa nau toe foki mai hili ʻa e fakahē, pea tuʻutuʻuni ke fai hono fakalelei. Pea kimuʻa ke toe fakafoki ʻa e nāunau ʻo e lotu mo e tauhi ʻo e puha ki he temipale, naʻa nau fai ʻa e kātoanga ʻiloa faka-Siu ko e Hanuka. Ka ko e kātoanga ʻo e toe huufi foʻou. Sione vahe 10 veesi 22. ʻOku lave tonu ki ai. Ka ko e ʻaho ni, tau toe huufi foʻou. Teʻeki ai ke tau fakatahaʻi e ivi mo e ngāue ʻa e mātuʻa naʻe fai ki he fale ni. ʻOku tau ō pē ʻo tānaki e toʻu tangata ni. ʻE kiʻi laʻi sioʻata pea mo e konga sima, ke toe fakalelei pē ngāue naʻe ʻosi fai. Ko e anga ko e lotu kuo fai, tau fakamālō, ʻikai ko e toʻu tangata pē ʻo e ʻaho ni, ko e toʻu tangata kimuʻa. Ngāue naʻa nau fai hono huufi ʻo e fale lotu ni, mo ia kuo tau fai ke toe huufi, ke hoko atu ʻene fai fatongia maʻa e tui ʻOtua mo e tauhi ʻOtua. 122 e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Ne u fiefia ʻi heʻenau pehē kiate au, tau ō ki he fale ʻo Sihova. Veesi ʻuluaki ia. Ke fai fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova, he naʻe tuʻu ʻa ʻene taloni fakamaau ʻi he potu ko ia, ko ʻene taloni ʻo e fale ʻo Tēvita. Ko e veesi 5 ia. Fiefia heʻenau pehē mai, tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻUluaki ke tau fakafetaʻi ki hono huafa, ko e potu ia naʻe tuʻu ai e taloni fakamaau mo e taloni tuʻi ʻo e fale ʻo Tēvita. Kau ʻi he ngaahi hiva ʻoku ʻiloa, ko e hiva ʻo e ʻalu hake. Hiva ʻa e kakai ʻoku foki ki Selusalema. Hiva ʻa e kakai ʻoku nau fakaʻilongaʻi ko e kau pilikimi kinautolu. Naʻa nau ō he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani ʻo e ʻaho ko ia. Ko e taimi ʻoku tuʻutuʻuni ai ke nau foki ki Selusalema, ki he kolo tapu, naʻa nau fakatahataha mai ki hono ngaahi matanikolo. Naʻa nau haʻaki mei ai ʻa e ngaahi hiva, ʻa e ngaahi taʻanga, ʻa e toe mo e vavau, heʻenau hake atu ki he kolo ko Selusalema. Kau ai e Saame 122, ko e hiva ʻalu hake. ʻO ka sio kalafi, ʻio, ʻoku fai hake ki ʻolunga. Fakateolosia mo fakaʻotua, ʻio, ko e hiva ʻoku fai hake ki he potu ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi taʻanga ʻo e ʻalu hake, ko e ngaahi taʻanga ʻo e fakafetaʻi. Tautautefito ki heʻenau hao moʻui mai e ngaahi pilikimi, ki he ngaahi ongosia ʻo e toafa, mo e ngaahi hala fononga kehekehe. Naʻe movete holo ai e kakai ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi puleʻanga, ʻi he ngaahi ngāueʻanga. Ka hokosia e taimi ke nau foki ki Selusalema, ki he kolo ko ia ʻoku tuʻu moʻunga, ki he Saione ko ia ʻoku fakaholo sioʻanga, te nau omi kotoa pē ʻo fakamāʻopoʻopo ʻi hono ngaahi matanikolo, pea toki hiki ʻa hono ngaahi matapā, ka nau hū ki he kolo tāpuhā ʻo fai e ngaahi saame ʻo e ʻalu hake. Taimi pehē, ʻoku tui pē ke tau muimui atu ki he ongo fakakaukau ʻa e kakai ʻoku omi ki Selusalema. ʻOku mamalu ʻOtua ʻa e ngaahi matanikolo. ʻOku fakamāfana, pea ʻoku fakatupu fiefia ʻa ʻetau foki mai ʻo fokotuʻutuʻu ʻetau ʻalu hake. He ʻoku tau ʻilo pau, naʻe nāunau ʻo Selusalema, kae ʻumaʻā e temipale. Pea mei he ngaahi saame, talanoa ki he ʻOtua lahi, ki he ʻOtua mālohi. Ko hotau tōkaikolo ia, ko e tāpuhā ia ʻo ʻAtonai Sihova. Ko e nāunau ia ʻo e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua lahi. ʻOku ʻamanaki ke tau hākehake ki ai. Ko e taimi ko ē ke fai ai e ʻalu hake, ʻoku fakaʻilonga mai, tau ō ki he fale ʻo Sihova. Naʻa ku fiefia heʻenau pehē mai, tau ō. Ka ko e tali ko ē ʻa e kau tuʻu he matanikolo ʻi heʻenau fiefia, ʻoku nau pehē mai, ko mautolu eni ia. Hā ko e fakatapu, ʻosi tuʻu homau vaʻe ʻa mautolu ʻi he matanikolo. Tau laka atu kitautolu, tau hake ki he moʻunga, ke tau ō feʻiloaki pea mo e ʻOtua tāpuhā. Kāinga, ko e laumālie ʻo e vēkeveke, ʻo e fiefia, ʻo e aʻu ki ai, mo e ʻamanaki ke hake atu ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Tau ō. Ko au eni kuo ʻosi tuʻu au he matanikolo, ʻosi maʻu au. Tau hake kitautolu ki he ʻOtua, he kuo fiu au he tali ke u hake ki he moʻunga tapu, mo hono ngaahi nāunau fakaʻotua. Ko e meʻa ʻe ʻalu hake, ko e meʻa ʻe fai noa pē ke kamata mei he feituʻu kehe. Ko e ʻalu hake ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi matapā ʻoʻona. ʻE fai mai kinautolu pilikimi ʻo tali ai. ʻE foki ʻa kinautolu ki loto kolo ki ai. Kae lava ko ifi e ngaahi talupite ke fakaʻatā e ngaahi matapā ke lava ʻo kamata ʻa e ʻalu hake. Mau nofo ʻi he feituʻu ofi ki he malaʻe ʻoku faʻa fakatahataha ai e laka Fale Alea e ngaahi ako ʻa e Siasi. Tokolahi ʻoku ō mai ʻo hifo ʻi Kaungapasi, ofi ʻaupito Fale Alea ia. Ofi ko e feituʻu ē ʻoku ō e laka tuku ai e ngaahi polisi. ʻE feinga pē mei ai ki he feituʻu ʻoku kamata mei ai e laka Fale Alea e ngaahi ako ʻa e Siasi. ʻE ō mai pē hahake ʻo fakahifo kapau ʻoku fonu e meʻalele, ʻe feinga ange pē fānau ki he feituʻu ʻoku kamata mei ai e laka. Kiʻi talanoa ko eni ʻa e Saame 122, ko e meʻa tatau. ʻOku ʻi ai e feituʻu pau ia ke laka mei ai ʻa e ʻalu hake. Pea ko e kau meʻa ko ē naʻe ʻi ai, mahalo naʻa nau ō poʻuli. tuʻu pē nautolu ʻo tali ai. ʻUluaki, nau fiefia. Ofi ʻo ua, nau vēkeveke, ʻikai loto ke nau tōmui, nau loto ke nau ʻotu muʻa, ko e pehē pē tau ō hake, ʻi he ʻata ia, ʻi he faʻahinga pehē, ʻe loto ke tō. Pea ʻoku lava ʻe maau ia fokotuʻutuʻu e lakatu. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai ki he Saame, mo ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau fanongo ki ai, kāinga ʻo Talafoʻou. Ko e hā ʻoku fai fiefia ai? Ko e hā ka tau vēkeveke ai ke laka ke mou fakaʻosi? Ko e hā e meʻa ka tau fiefia ai? Ko e hā e meʻa ka tau vēkeveke ai ʻo maau? Pea tau tuʻu ki he matanikolo ʻo mateuteu ke laka hake ki he moʻunga tapu. Ko e meʻa ʻoku foki ki ai, ke meʻa ʻo fiefia ʻona. ʻOku lave atu e kau sēvāta ʻoku lava mai mei muli, mei kāinga komi. Ko e meʻa lelei ʻo tau fakafiefia ai ke tuʻu he matanikolo, ko e foki ki ai. ʻApi ʻoku ʻi ai hoto ʻuhinga, ʻapi ʻoku ʻi ai hoto mahuʻinga, ʻapi ʻoku tala ai ʻete moʻui, ʻapi ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻete fakaholo, ʻapi ʻoku fonu he ʻamanaki mo e fiefia. Mo e tali ʻoku fai mei he matanikolo, nau fiefia ʻenau pehē mai, ʻoku hū mai, mou ʻalu hake ki he koloa tapu, he ko e ʻalu ki ʻapi. Pea tau vēkeveke ke tau ʻalu ki ʻapi. Naʻa mo e foha maumau koloa. ʻAlu ʻo veteki e koloa ʻa e tangataʻeiki. Fai ʻaki e toloveka mo e nāunau kehekehe ʻa māmani ko eni. Hiku ke fakamonū, nofo fakataha, kai fakataha. ʻAngeange ai ko e fakamonū naʻe tāpuhā, pea ʻuli, pea nanamu, huaʻa fakatapu. Ke ʻalu ki ʻapi. ʻIlo pē hala ki ʻapi. Naʻe ʻikai puli ia, ka ʻalu hala ki ʻapi, ʻe tuʻu mai ʻa ʻene tamai, ʻe lele mai ʻene tamai, ʻe fāʻofua mai ʻene tamai. He ko e foki faitata. Pau pē ʻe fiefia, ʻe foha naʻe maumau ʻa e koloa. Kuo noa ʻe fiefia ʻa e ʻOtua ke foki ange ʻa ʻene fānau. Foki mai mei Pāpilone, naʻa nau pōpula, naʻa nau fakamālohi ke tauhi e ngaahi ʻotua. Ka ʻikai lava ha lotu ia ʻi Pāpilone. Tuʻutuʻuni ke tautau e ngaahi haʻa pē, ʻi he ngaahi uilou, ʻi he ngaahi vaitafe. Pea tapui ke toe fai hiva ʻo Sihova, he ko e fonua muli, ʻoku ʻikai ʻotua muli ia. Fēfē fiefia, ke nau ō mai ki he matanikolo. ʻAmanaki eni ke nau toe hiva ʻa e ngaahi hiva ʻo Saione, ʻa e ngaahi taʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ko e meʻa ʻoku fakafiefia? ʻIkai ko e meʻa ʻoku tau vēkeveke ke tau ō mai ʻo tuʻu, ka tau hiva hono ngaahi ʻanitema, mo hiki hono huafa, fakalāngilangi e tāpuhā ʻo Sihova. Tau lahi ʻo nofo muli, lotu ʻotua muli. Fēfē foki mai ki ʻapi ke toe hiva e nāunau ʻo Sihova, mo toe lotu kia Sihova. Meʻa fakafiefia. Ka ne vēkeveke ʻa e ʻalu hake ko e ʻuhinga ko ia. Tau foki ki he meʻa naʻa tau maheni ai. Ngaahi meʻa ʻo muli naʻa tau ō ki ai. Ko e foki mai ki ʻapi, ko e foki lelei, ko e foki fiefia. Ki he ngaahi meʻa ʻoku tau anga ki ai. ʻOku ʻi ai e ʻofa ʻa e mātuʻa, ʻoku ʻi ai e fakaʻatuʻi e ngaahi toʻutangata. ʻOku tau foki mai naʻe lau kitautolu ko e kehe ʻi he ngaahi potu kehekehe. Tau foki mai he ui ko e foha, ko e ʻofefine ko e. Foki mai ko e mateuteu mo e loto vēkeveke ke ʻalu hake. Ko e ngaahi meʻa maheni, naʻa tau maheni. Meʻa fakafiefia kotoa pē, ko e foki ki ʻapi, ko e foki ki Sihova. Ko e fehuʻi, meʻa ni, ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai. Naʻe fiefia ai e kāinga ko eni, heʻenau tuʻu he matanikolo, ʻamanaki ke nau hake atu ki he potu tapu. ʻIo, ʻoku tau tui pē ki ai. ʻOku tau tui pē ki ai. Ka ʻoku tānaki mai he Saame ia, ʻoku ʻikai ko e foki pē ki ʻapi ke tuʻu fakalogo mo e fāmili, ʻoku ʻikai ko e fiefia pē ʻo e ngaahi meʻa maheni. Ko Saione, naʻe tuʻu ai e taloni ʻo e fakamaau. Ko Selusalema, naʻe tuʻu ai e taloni hau ʻo e fale ʻo Tēvita. Ko e ʻuhinga ia, naʻe fakalahi atu e māfana ʻo e foki ki ʻapi ki he Tamai mo e meʻa maheni. Ko e foki ki he ʻOtua. Ko e foki ki he taloni fakamaau. ʻA ē ʻoku fai ai e fakamaau totonu. Kuo tau foki mai mei Pāpilone mo e ngaahi feituʻu naʻe fua ʻaki hotau fakamaau, ʻa e ngaahi meʻa fakahīteni, ʻa e ngaahi meʻa ʻauha. Talanoa ki ai e palōfita ko Taniela. Foki mai mei he muna ʻo e moʻui, ko e meʻa ʻauha ʻo e māmani ko eni, ke fai ʻa e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Foki mai mei he nofo paea, ʻikai ha ʻapi, ʻikai ha tofiʻa, ʻikai ha ʻOtua. Foki mai ki he malu ʻo e fale tuʻi hau ko Tēvita. Ko e meʻa lahi ko ē ʻe ua, ko e taloni ʻo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ko e taloni ʻo e puleʻanga ʻo Tēvita, ko e puleʻanga hau ʻoku malu ai ʻa hono kakai. ʻOku na tānaki atu e fiefia ʻo e vēkeveke ke fai e ʻalu hake ki he moʻunga ʻo Sihova. Ko e meʻa naʻa tau langa falelotu ai, ko e langa ki hā? Naʻe mei poto ange kita ia tautolu, holo ke falelotu ia, ka ke fuʻu ʻaonga ia ke talavou. ʻOua. Kātaki pē. ʻOku mahuʻinga pē ia ke toe langa ʻetau fale. Ka ko e fehuʻi eni. Ko e langa ko ē naʻe fai ʻo tuʻu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke fai ʻaki ha ʻaʻahi kolo, ko ha talafoʻou masani. ʻOku fiemaʻu ia ke tau fiefia, ke vēkeveke ʻa ʻetau hake mai ke fai. Ko e fiemaʻu ia ke ʻosi pē ʻetau langa falelotu, ka tau mātuʻu ko eni ka tau sio pē falelotu, ʻe fou mai pasi mei ko. ʻOua. ʻAi ke tau fiefia, ke tau vēkeveke. Tau langa e falelotu ko eni. Tau hake ki ai. Te tau feʻiloaki ai mo hotau kāinga. Te tau ʻilo ai e ngaahi meʻa masani. Te tau hiva ai e ngaahi taʻanga ʻo Sihova. Sino ne, ko ʻetau hake mai, ʻoku ʻafio hena e ʻOtua. Ko e taloni ʻo e fakamaau totonu, ʻe ʻi heni ia. Ko e taloni ʻo e fale hau, ʻa ē ʻoku tau malu ai, ʻe ʻi heni mo ia. ʻAonga ke tau vēkeveke mo tau fiefia, ʻe ʻomi ki he lotu. ʻI ai pē ngaahi tali fakateolosia ia, fakaʻuhinga, ko e lotu fai laumālie, tau fai potu kotoa pē, ko e ʻuhinga ke langa falelotu, tau lava pē ʻo pē ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOtua naʻe nofonofo tēniti pē ia, hiki pē ia mei he ngaahi veʻe moʻunga ki he ngaahi veʻe vaitafe. Naʻe ʻikai ke pau ha feituʻu ia ke fotu maʻu ai, nofo tāpanekale pē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa kimui e langa ia ʻo e temipale ki he moʻunga tapu, ka ko e ʻOtua ʻoku ʻafio he potu kotoa pē. Ko e ngaahi moʻunga, ka hifo ai e leʻo ʻo Sihova, ʻoku teti e ngaahi moʻunga, ka ʻoku hake e ngaahi vai. He ko e potu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa Sihova, ko e nāunau ia ʻo Sihova. Ka ko e ʻOtua ia ko e meʻa ke faʻu ha kiʻi fale, mo ha kiʻi kolo. Ko e ʻOtua ia ʻoku lahi ia he kiʻi fale mo e kolo. Lahi e ʻOtua ia. Ko e ʻikai ke nau ngaahi teolosia, mo nau ngaahi fakamatala. Talafoʻou, ko e meʻa lelei pē langa ʻetau kiʻi falelotu ʻatautolu. kuo lava e ngāue ia. ʻOku ʻomi kimoutolu ki heni, ke tau feohi heni, ke tau ʻilo heni e ʻOtua, ke tau maheni heni mo e kāinga, ke tau ʻilo heni hotau ngaahi fatongia. Ko e meʻa ʻoku fai he kiʻi nāunau ko eni kuo tau fakatapui he ʻaho ni, ʻe finangalo lelei ʻo e ʻOtua ia kiate kitautolu. Tau fiefia. Fiefia heʻenau pehē mai, ko e lotu ʻoku tā. Fiefia heʻenau pehē mai, ko e lotu eni ʻe fai. Tau ō ʻo hiva, ke tau ō hiva e ngaahi taʻanga ʻa Sihova. Vēkeveke ki ai. Toki ʻikai haʻu se malaʻe ʻo fakaʻalu e ula mo fakaʻalu e matapā, ʻosi pōpō talanoa ʻo e kau malanga ʻi he tuʻa. Vēkeveke ki ō mai ʻo lotu. Ka pehē ko e taulanga e fai lotu eni. Tau fiefia he ʻaho ni. Mahalo pē mei he ngaahi ʻaho lotu, tau fiefia ke ō pongipongi ʻo mei tau. Ko e ʻosi ko ia. ʻI he kau fineʻeiki pē ko eni ʻe lava mai ki Saione. Fakamālō pē, ʻe ʻi ai ha kakai fiefia mo vēkeveke ke ō mai. Fakaʻosi, ʻikai tau masiva kitautolu, ʻikai ke tau kaea kitautolu, ʻikai fakamamahiʻi kitautolu, naʻa tau langa, naʻa tau fakalelei hotau fonua. Meʻa pē ke fai. ʻIlonga pē ia, ko e meʻa pē ia ke fai ʻe he kakai ʻoku tauhi ʻOtua, ʻoku nau ngaohi hanau kiʻi fale, ʻoku nau fakatahaʻanga, ʻoku nau ō mei ai ʻo vēkeveke ke fai e lotu he melino mo e feʻofaʻaki. ʻE ʻafio ai e ʻOtua ke tali lotu kiate kinautolu. Ka fakaʻamu pē ke fakatapui e ʻaho ni. ʻA e fale ko eni ke tau fiefia he ʻaho ni ki ai. Kuo fakatapui e ʻaho ni. ʻA e fale ke tau vēkeveke ke ō ki ai. ʻI heʻetau ō mai ki heni, ke fai e ngaahi taʻanga ʻa Sihova, ke lotu ki he ʻOtua, ke hanga ʻo maluʻi kitautolu ʻaki ʻa e fakamaau totonu, ʻi hono taloni fakamaau. Ke tau lotu ki he ʻOtua, ke tau malu ʻi hono ʻaofinima, he ʻoku ʻi heni e taloni ʻo e fale hau ʻo Tēvita. Ke tau toe ʻo tuʻuloa, hangē ko hono feʻofaʻaki, ke tau fai kāinga. Papa ke fai mai pō, kae ke tuʻu e polokalama ke tau foaki. ʻOku hao pē he sekelitali, pea ka moʻua ʻetau ngāue. Ka tau foaki pē, ko e nāunau ʻe ʻomai mei he fale Sihova, ke tau foaki pē. Meʻa ʻoku lava e ngāue ko eni, ʻi fai pē foaki. Ko e ngaahi ngāue ke tau foaki ki ai. ʻI fai tau hiva, ko e Mīsaia, ʻe mai ki hono meʻa ngā, ko e ia. Mālō. 572 e himi, mou toe meʻa ki tau himi. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, fakaʻapaʻapa mo māmani ē, fakaikiiki monū ʻe tō, ki he Tuʻi pē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tuku tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. ʻEne ngāue ai ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. Te ne ʻalu holo e tama kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tuku tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Kātoanga misinale ʻa e uape 19. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻo fakafeʻiloaki atu pē ʻa e sea, ʻa e laua. ʻO fine pē ia ʻo moutolu. Kole ki ai ke fai haʻane meʻa. Tala e tuʻutuʻuni ʻo e kaungātauʻanga. Hili pē meʻa ʻa e sea, ʻoku ʻi ai pē ke setuata ke fakakakato ʻetau misinale, ʻetau lotu hokohoko atu ai. Mālō. Fakatapu ki he ʻafioʻanga ʻa e ʻOtua, fai ai e tauteaʻi māʻoniʻoni. Fakatapu ki he poupou tapu ni. Fakatapu kia Lauaki, ʻEa mo Kaimeʻa. Fakatapu atu kia Maʻuhelotu, mo e kau maʻu, mo e haʻatau fonua. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻAhio, mo e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi hoʻo maʻu ho sea ʻi he ʻaho kātoanga ko eni. Fakatapu atu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Tēvita Koloaʻia Havea. Fakatapu atu ki he kau muimui ʻo e Palesiteni mo e kau faifekau. Fakatapu atu ki he faifekau ʻo e vāhenga, Misa Tou, kae ʻumaʻā ho fāmili. Fakatapu atu ki he Setuata Lahi. Fakatapu atu kia Tali, pea pehē ki he kau fineʻeiki ʻo e Siasi. Fakatapu atu ki he Siasi hono kotoa. Aʻu atu e fakatapu ki he taha kuo ne meʻa he kātoanga, ka ʻoku ʻikai ke u aʻusia. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho mahino, ko e ʻaho kātoanga tuku moʻui, ko e tau ʻa e Potungāue Talafoʻou mo Makaunga he Lotu. Pea ʻoku tau fiefia mo fakafetaʻi ʻi he tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni mo hono fatongia. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou maʻu ha teuteu ha kātoanga tuku moʻui fiefia ʻoku fai ʻi he 2019. Fakatauange ki he ʻOtua, ke kau mai ko e tuku moʻui ʻoku tau teu ki ai he ʻaho ni, ke ʻaonga ko ʻene sino hā mai ko e Siasi. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he teuteu ʻi heʻetau kātoanga, ki he fofonga kotoa pē ʻoku meʻa ʻi fale ni, pea pehē ki heni ʻoku ʻikai ke kau mo tautolu ʻi he kātoanga ni. Tuʻa ʻofa. Kole pē ke u fakatulou atu ki he tala fakatapu kakato kuo ke aofaki he pangai ʻo e ʻEiki he ʻaho ko eni. Ka puke pē ʻa e kiʻi faingamālie ko eni, heʻikai toe fakalōloa. Fatongia ke ui atu mo fakahokohoko ʻa ʻetau ngaahi kalasi misinale. ʻE kamata pē ia mei he kalasi ʻa Sea, kalasi ʻa Lauaki. Mo kātaki ʻo teuteu mai hangē pē ko e founga angamaheni naʻa tau talanoa ki ai. Ko e hā e founga nounou taha ke tau ngāueʻaki, ko ia ko e fokotuʻutuʻu. ʻI ai pē ʻo ngaahi meʻa pē hangē ko e ngaahi ʻofa. mo e faingamālie mo kātaki mai ʻa e talaki ʻa e houʻeiki ke fai ʻa hoʻomou tuʻu moʻui. Hoko mai ki ai e kalasi ʻa e kātoanga. Hoko mai ki ai e kalasi ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ko e fakahokohoko ia ʻetau. Hoko mai ki ai e kalasi ʻa e Sikauti, kalasi ʻa Fusi, kalasi ʻa Viliami, kalasi ʻa Pele Talau, kalasi ʻa e tangataʻeiki setuata pea tātuku e Potungāue Talavou. ʻO kātaki ʻo mateuteu mai ki ai. Kalasi ʻa e Sea kuo ʻosi aʻu mai, paʻanga ʻe 15,000. ʻIa tokoni, mou kātaki mai. Mālō, fakamālō atu. Kalasi ʻo ko, kalasi ʻa kātoanga. Kalasi ʻa kātoanga. ʻOku ʻi ai ha tokoni mou kātaki mai ke tau ʻalu pē ki he taimi te mau tulituli pē. Kalasi ʻa kātoanga pē mo e paʻanga 20,000. 20,500. Kalasi ʻa kātoanga 20,500. Kātaki pē ke fakamāpopo e, ko e faifekau mālōlō foki ʻoku kau he kalasi ʻa kātoanga. Filipa. Mālō, mālō Setuata. Setuata ʻAositelēlia, ko e meʻa tokoni ki he kalasi ʻa Lauaki. Paʻanga 50. Tokoni ʻa e faifekau mālōlō ki he kalasi, ko e kalasi ko eni ʻoku kau pē ai ʻa e faifekau mālōlō Kilifa. Tokoni paʻanga 2,000. Tokoni hoa Pita ʻofa moʻoni kalasi ʻa Lauaki paʻanga 100. Kātoa e kalasi ʻa Lauaki, paʻanga ʻe 15,150. Kuo ʻosi maumau ia. Haleluia. Tokoni ʻa Pati pea mo ʻene tama. ʻE kalasi ʻa kātoanga paʻanga 500. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālō. Ke u haʻu mo e meʻa fika, ngalo meʻa fika ke u haʻu mo ia. Fusi, ko fē ʻetau meʻafana? Fakamāʻopoʻopo e kalasi ʻa kātoanga, fakakātoa paʻanga 23,000. Mālō, mālō. Ko e hoko ko eni ko e kalasi ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga. Seni Sanitolu. ʻOku ʻi ai ha tokoni mo ha ʻofa ki ai. Kalasi ʻa e faifekau, paʻanga ʻe 17,000. Mālō. ʻI ai ha tokoni ki he kalasi ʻa e faifekau, hono taimi eni. ʻOku kātaki pē te tau tulituli pē. Teu mai ki ai kalasi ʻa Sikauti, kalasi ʻa Fusi Poʻuli, kalasi ʻa Setuata Mālōlō, kia Mekite, kalasi ʻa Mele Talau ʻInafu, pea fakaʻosi ʻe Setuata pea fakaʻosi e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Tokoni eni ki he kalasi ʻa e faifekau, ko e Setuata Milipone mei ʻAositelēlia, pea pehē kia Losimalei. Tuʻunga ʻe 150. Hoko mai kalasi ʻa Sikauti. Kalasi ʻa Sikauti, paʻanga ʻe 13,000. ʻI ai ha ʻofa hono taimi eni. Teuteu mai kalasi ʻa Fusi Poʻuli. Viliami Mekite, Mele Talau, Sione Savieti, fakaʻosi leva he Potungāue Ako Fakakalisitiane. ʻOku ʻi ai ha ʻofa ki he kalasi ʻa Sikauti, kātaki meʻa mai. Kalasi ʻa Fusi Poʻuli, paʻanga 8,300. ʻOku ʻi ai ha tokoni, mau ke ʻikai. Kalasi ʻa Setuata Mālōlō. ʻIo. Ama. Tokoni ʻa Losimalei, kalasi ʻa Fusi Poʻuli, paʻanga 500. Tokoni ʻa e ʻōfisa kolo Talafoʻou. Ki he kalasi ʻa Fusi Poʻuli. Paʻanga 200. Kātoa e kalasi ʻa Fusi, 8,550. Hoko e kalasi ʻa Viliami Mekite. Setuata Mālōlō, ʻoku ʻi ai ha ʻofa ki ai mo. Kātaki ʻo tulituli mai, ko e kalasi ʻa e Setuata Mālōlō, 7,700. ʻOku ʻi ai ha tokoni mo kātaki mai. Pea mo e tokoni ʻo e kiʻi fānau. Kalasi ʻa Viliami, 7700. Mālō, mālō. Ko e kalasi Tautina ia ʻe fakamanatu mai ʻe ua. Ko Matiu Savieti pea mo Maituʻuloa Savieti. Kalasi Tautina. Kalasi hoko, kalasi ʻa Mele Talau. Kalasi ʻa Mele Talau ʻInasi. ʻOku ʻi ai e fakamanatu ʻe ua ko Taufa Vaini pea mo Mapauala Kimoua. ʻIone ʻIka. Ka ʻoku ʻi ai e fakamanatu ha kalasi ka mou fakahoko mai. Ko e kalasi ko eni ʻa Talau ʻoku ʻi ai e tokoni ai ʻa ʻEneasi Lala. Ko e fanga makapuna paʻanga ʻe 1000. Ko e kalasi fakakātoa, ko e kalasi naʻe 12,000. Tānaki ki ai pea mo e tokoni ko eni ko e 1000, fakakātoa 13,000. ʻA e tokoni ʻa Fuetahi ki he kalasi ʻa Mele Talau, paʻanga 50. Teuteu mai kalasi ʻa Setuata. Fale ʻo Talau, heʻene kiʻi disco ko ē naʻe paʻanga ʻe Vaunoa. Fakataha pea mo e meʻaʻofa ko ē naʻe ʻomai ki he kalasi ʻa Talau, paʻanga ʻe 50. Mālō, mālō. Fakafetaʻi. 13,130. Kalasi ʻa Setuata. ʻOua faʻa tokoni kai ka fai mo tau tuku. Kalasi ʻa Setuata, feu paʻanga 8,000. Hoko mai e. Meʻa ko sio mai loi. Ko e kalasi ʻa e Potungāue Talavou, mou hoko mai ko e fakaʻosi ia. Mo Tonga Hiva naʻa tou tala ia meʻa. Toe fakaongo atu e kalasi ʻa Sikauti, ʻe fakamanatu ai ʻa Matiu Savieti mo Vaituloa Savieti, paʻanga ʻe 13,000. Potungāue Talavou, Potungāue Ako Fakakalisitiane, 13,250. Tokoni ʻa Losemale ki he kalasi ʻa Sikauti, fakamanatu ʻa Matiu mo Vaituloa, paʻanga 50. 13,050. Tokoni ʻa Losemale ki he kalasi ʻa Viliami Hekite, paʻanga ʻe 100. ʻAlu hake ia 7,800. Mālō e tokoni. Toe fakaongo atu ke leʻo lahi kau toe kiʻi kaila. Potungāue Ako Fakakalisitiane, 15,250. Ongo atu. Tokoni ki he kalasi ʻa Viliami Hekite, paʻanga ʻe 100. Kātoa 7,800. Tokoni ʻa Koloalea Ika, Junior ki he kalasi ʻa Potungāue Talavou, paʻanga ʻe 100. Mālō, mālō. Tokoni ʻa e tangataʻeiki faifekau mei Haʻavakatolo ki he siasi, fakakātoa paʻanga 1,000. Tokoni ʻa Losemale Pakiliata ki he Potungāue Talavou, paʻanga 50. Tokoni ʻa e tangataʻeiki palēmia ki he siasi, paʻanga 1,000. Tokoni e kāinga Leka, siasi mei Nukuleka, paʻanga ʻe 530. Tokoni eni ʻa e sētuata ʻa e pe ko haʻane haʻamono mai paʻanga ʻe 20. ʻIo, tā ko e tokoni ʻa e ʻEiki. Sētuata, ʻoku ʻomai ko e paʻanga ʻe 20 ko ē ke fakakakato e funga vai kāsila, paʻanga ʻe 600. Mahalo pē kuo tau lava, ē? Tokoni ʻa e faifekau mālōlō Sami Tuʻiʻonetoa, paʻanga 400. Mālō, kuo tau lava. ʻAi ʻa tau hiva kae fakamāʻopoʻopo e ongo sekelitali. Fakamālō atu. Malava e tokoni ʻa e faifekau mālōlō, paʻanga 500. Paʻanga ʻe 100 ʻomai e meʻa ke hoha e palēmia ke fakakakato, paʻanga 500. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻi Suʻu. Kole ke u hūfanga he fakatapu ʻoku ʻosi hono fai. Fakamālō atu ki he ʻofa lahi kuo mou fai mai ʻo tau ikunaʻi e tuʻu moʻui 2019. Pea mo e ʻinasi fakaʻamu ʻo e Misa 2019, 61,000 49 e paʻanga. Ka ko e misale ʻo e 2019, taha kilu 24,000. Ko e misale 2019, feʻunga ia mo e 63,541. Kātoa e paʻanga foki ki he talāsiti, ko e 74,886 mo e seniti ʻe 67. Ko e lava ia ke tau ikunaʻi ʻa e tuku moʻui ʻo e 2019. Mālō e ʻofa, tofa. Fakamālō ia ki he kātoanga kuo fai sea. Ke fakafofongaʻi atu ʻa e siasi sea. Fakamālō, mālō e kapita ʻaupito. Mālō e tauhi lotu. Ko e tangata ʻi he fiha, ʻe fai pē fatongia. Ko e fiha ʻene falala ke sea e kātoanga misinale ʻa e siasi, ʻo fai. ʻE fai ke fakamālō e kapita, ke fakakakato misinale. Fakafofonga ʻaupito. Lea naʻe meʻa ange ʻo kamata kātoanga, ka mālō ʻoku fai. ʻOku fiefia makehe pē ʻo nā ngā ni lava ni ai. Ka mau fiefia pē ʻo meʻa hena. Fai pē e fatongia ʻo meʻa lahi. Ko e lotu, ko e mau ō holo he fatongia, ko e mātuʻa tangata pē ʻoku nau fai e fatongia ngaahi kolo. Pea lelei ʻaupito e ʻaho ni. Ko e tānaki e fiefia ia ʻa e kae hala ke fakafofongaʻi e palesiteni, siasi, fakamālō e kapita ʻaupito. ʻEiki, ka haʻu lelei ia ʻo tau tuʻu. Mai ka tau mau ʻofa atu ʻa koe. Mau ʻofa atu ka haʻu. Mai fai ʻo tau ʻosi. Ka tau ia ko te fai ke ʻo. Fakamālō. Fai atu. Ko e misinale ʻoku mou meʻa ki ai. Ka haʻu e ngāue, ʻo e misinale. Matamata e totongi e pē mo sia tō kai. ʻAle ia ʻaupito ia. Ko e maʻalahi e kātoanga. Mou meʻa ke ʻo vai mātou e misinale. Konga ʻoku ʻave ke ako. Ko e ʻave ia mahino ʻoku ʻalu pē ki Kosifine, ko Toloa. Kātoa mai ako he siasi. Ko e seniti ʻoku ʻave he konifelenisi ki he siasi, taha mo e poini miliona. Patiseti fakakātoa e ngaahi ako siasi, ʻoku ke 14.5 miliona. Ngaahi meʻa ko e Nomuka, pe ko Vatu, ʻaonga ia ʻi Kinasi mai tole taha, ʻoku ʻoku ke hao. ʻOku lava totongi ʻenau faiako, ʻenau palakipoi, ʻe vai tole taha e fakaʻamu, ʻoku ʻi he ako. Mai tole taha, ʻave ki he ʻōfisi, ngaahi ʻōfisi konifelenisi. Ko ia fai meʻa ngāue fakaʻevangeliō, ko ia fai meʻa faka-Kalisitiane, ko ia fakalele meʻa ko e vā fafine, ko ia fai meʻa ngaahi ʻōfisi ngaahi vahefonua. Ko e fefolauʻaki holo ʻa e palesiteni mo e ʻōfisi ngaahi fatongia, ko e vai tole taha ʻoku ʻave ki ai. Ko e vai tole taha ia ʻo e fakaʻamu foki mai pē ia, ko e meʻa ʻoku fai he sea, tānaki ka ko ʻoku, ia nofo pē ia he talāsiti. Ko e fakafofongaʻi ʻa e fakamālō, ʻi he Potungāue Ako, mei he ngaahi akoʻanga, fakamālō mei he ngaahi Potungāue Konifelenisi, ko e fakakakato e misinale ʻaho ni, lava ai pē mo e tokoni ʻoku fai, kāingalotu ʻo Talafoʻou, ʻi he fai e tau ako he taʻu kahaʻu, kae ʻumaʻā e tau e ngaahi Potungāue Konifelenisi. Fiefia ʻaupito. Mālō Sekoni. Mālō pē ko e tala foʻou ia ʻoku kau ki he siasi. Liliu ngāue ʻa e misinale ia he taʻu ni pe nima tolu. ʻI naʻa mou fai e ngāue ko eni, ʻe fakamatala ki ai ʻoku aʻu ki he 2 kilu. Ko eni ko e tānaki hoʻomou misinale, ʻoku laka he 1 kilu 20,000. Ko eni 4 kilu e ʻofa ia ʻa e siasi tala foʻou ki he tauhi lotu he taʻu. Ko e meʻa siʻi ia. Ko e fika fakakātoa ʻe tuku kehe ange. Kiʻi paʻanga talaʻofa, ko e kiʻi paʻanga kuata, ko e hā fua e ngaahi fafanga ʻoku ʻi ai he ngaahi fatongia kehe ʻo e siasi. Talitali e konifelenisi, ngaahi fakaafe vahefonua. ʻI he fika ko eni tau talanoa ni, ko Masipe. ʻOfa ʻoku mou fai. Tauhi lotu, ʻa e fakalele fale, ʻa e fatongia kehekehe, lave ako, lave ngāue konifelenisi. Te u fakamālō pē ʻa e maʻongoʻonga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻA e tauhi lotu ʻoku fai ʻe he kāinga Lauaki, fuʻu foaki maʻongoʻonga ʻoku fai. Foki fakalahi ʻi hoʻomou ngāue, pea mo e langa hake ʻa e siasi ʻo fiefia ke fau mai ʻa e seli. Lava mai ke fai fiefia ko e ngāue ni. Monūʻia ai pē, kau fiefia, ʻAmelia, kātoanga lelei, ko tau monū atu ʻofa, ʻe mo tau tau pē, lava tau misi. Pea kiʻi nima meʻa kānoa. Tohi pē ko e himi momoi. Momoi. Meʻa kotoa pē ʻoku ala foaki, ʻoku ala ʻi he himi ko eni. Maumau, meʻa kotoa pē. Taleni, ngaahi tala, fānau, fale, koloa, loto, mo e ʻatamai, ko e leʻo, ko e siliva, ko e koula. Kātoa, kātoa e meʻa ko ia. Foaki ia. Momoi ia. ʻE kāinga, lava e paʻanga ia, lava e fale. Ke lahi e meʻa ia, ke foaki. Ko e meʻa pē lava. Ki ho vai pē, hui veesi ua ki he veesi ua. Ke fakatapui ʻa e meʻa ʻofa ko eni, fakatapui ʻa e meʻa kotoa pē. Kuo foaki mei he kamataʻanga e taʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mo e ngaahi meʻa kotoa pē ke tau momoi. Hoko e tau meʻa kotoa pē. Tāpuakiʻi mai ʻe he ʻOtua. Sīsū ʻe maʻu, Sīsū ʻe maʻu. Sīsū ke ʻO kau fakataha mo e punake ʻo e ʻEiki ke momoi ʻo siʻomau ngata. Ia, ia. Foaki ʻe fai, fale Lauaki. Mālō. Tama e kāinga. Mālō. Siʻi faifekau ʻo e vāhenga, Setuata, ia, Sekelitali, tama e kāinga lotu. Meʻa ne kau faifekau mālōlō. Mālō. Ui e ngaahi kalasi, e ngaahi kalasi ʻaho. Ia. ʻO fai e fiefia e ngaahi faʻē, ngaahi tuofefine ʻo e lotu. Mālō. Foaki ʻenau paʻanga, foaki ʻenau koloa. Ia. Foaki mo ʻenau fiefia. Fakakakato ia e fakafetaʻi. Folau te lau mei tokana ʻo e taʻu. Pea tānaki atu e meʻa kotoa pē kuo hapai ʻi he kiʻi kāinga ni. Ki he lotu, ki he fonua, ki he fāmili, ki he kaungāʻapi. ʻO ʻEiki e momoi ʻo siʻonau kāinga. Te nau kei tangi pē, ke maʻu ha meʻa ke foaki, ke maʻu ha faingamālie ke foaki. Ko e anga ia ʻo e moʻui, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e moʻui, pea ko e lotu. Mau tānaki e meʻa kotoa pē, mau ala tānaki. Mau foaki e meʻa kotoa pē, mau ala foaki. Ka te mau kei fai pē e meʻa kotoa, koeʻuhi ko e finangalo mai ke mau tauhi ako. Ke mau lotu ko e konga sēniti, ko e kātoanga hono. ʻE fou atu ia ki he ako. Ko e hā e meʻa ʻe fakalelei ʻaki ki he ʻofa e kāinga ni. Ki he ʻapiako, ki he faiako. Naʻa ko ha kiʻi tamasiʻi pē taimi ako ʻikai lava. Maʻu ha kiʻi nāunau, ko e kiʻi peni. He ʻikai ui toʻunga e foaki ia ko hai ʻaonga ki ai. Ka te lau pē ko e ngāue ʻa e siasi pea mo e konifelenisi, kumi ʻa e sipi mole. Tauhi ʻemau fānau ʻe fakafou kinautolu. ʻI ai pē kiʻi lukuluku e kāinga Talafoʻou. Ngāue fakalaumālie ʻa e siasi. Ko e ʻOtua ʻoku fai konā, ke talanoa ke hoko atu e fakalakalaka, mau kole, mo e fakamālō, ʻikai lava pē mau fatongia ki he ʻaho ko eni, naʻa mo e kahaʻu, ʻoku ʻi ai pē tokonaki ʻa e kole kia. ʻAlo ke tāpuaki mai e sea e kātoanga ni. Fakamonūʻia ʻo e kiʻi kaunanga. Foki lahi e mafai kiate ia. Ko e moʻuiʻanga eni. Fai lotu pea mo e ʻAfiona. Fakahaofia mei he ngaahi tuʻutāmaki kehekehe. ʻO ʻauhē ai e fonua pea mo e toʻutangata. Pukepuke ʻo e kiʻi kaunanga ni. Ke moʻui hao. Ke moʻui taau. Ke moʻui ʻAfiona. Fakamonūʻia ia. ʻE maʻa e fale. Mālie mo. Mo mālō loto pē. Tāpuaki mai e kātoanga ni, e foaki, e fiefia. Tāpuaki mai e ʻAfiona. ʻI he mau meʻa kotoa. Mau tole e paiseli, mau lava mai, mau fakamoʻoni, foaki mo e ʻofa e kāinga. Kau ko mau tole e fiefia mo fakafetaʻi. Ko e pē ʻoku mau fai, huafa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lava e tuʻu fale, lava ka ko e. ʻAle. Kai mo kiʻi tēniti ʻoku hoko mai. Lava ke tau kiʻi fanongo e pē fai ʻo tonu. Ui ka tau atu e misele. Kapau lava e, fai mo e fakamālō e siasi heni. Kole ke fai pē ʻa Pelemani, ka tau ke hina e lava mo siasi heni. Mālō, kelesi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Sekelitali Lahi, ʻoku ou fakamālō atu. Ko e ʻuhinga pē ko e taimi pea mo hono ngaahi fatongia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he fakakoloa kuo fai ʻo tau ikuna e ʻaho ko eni siasi. Meʻa mai tangataʻeiki palesiteni pea ki heni mo e sekelitali lahi, kau faifekau. Moʻoni e faʻa lea ko ē ʻa maʻu ko ē he pangai. Papanga ʻeiki e fononga ni. ʻAho ni papanga faifekau ʻa Talafoʻou he ʻaho ko eni. Pehē ki he ngaahi ʻaʻahi mei muli kau fai. ʻI houʻeiki ne lava mai pē ia mei ʻAositelēlia mo e ngaahi folau kehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he kei fakakoloa e hala fononga ʻa tangataʻeiki palesiteni. Lava ai siʻi fatongia ʻa e tangataʻeiki faifekau maʻu he lotu mo e kau tangataʻeiki sekelitali lahi, ʻa e sekelitali, ʻa e talāsiti, ʻa e Talafoʻou, pea mo e siasi ʻa ko eni. ʻAtaki pē kiʻi fakahohaʻa tuʻa ko eni ʻoku ou fai. Lea pē ʻi faʻafai naʻe fai pē he motuʻa kuo mamaʻo atu. Maʻu he lotu ka tuʻu taite taimi pea ke fai e fakamālō tuʻa e punake. Tau lāmutu he kelesi kei hilio. ʻO fakamaʻu he manu vākai ʻo e ʻaho. Nimasia ʻa e loto ʻo taku he kina e mālō, lau kau he ʻofa. Kei moʻunga ki he loto. Ko e ʻuhinga pē ko e taimi mau houngaʻia pea mau ʻofa lahi atu. Fakakoloa kotoa pē ʻOtua Māfimafi. ʻO lava mau ngaahi fatongia ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fatongia tuʻa. ʻOku lepa pē mei tuʻa mei he. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻa e ngaahi meʻalele ki kau sētuata ʻoku nau lepa mei ai, tangataʻeiki. ke fakakakato atu siʻonau fanga kiʻi fatongia, ko e ʻuhinga ki he kau faifekau, pea mo e kāinga ʻofa mei muli, kupu fekauʻaki kotoa pē ʻoku tau heni. Ka ʻoku ʻi ai ha ngāue fatongia ʻa maʻu he lotu, ʻoku mahehei pē tala ki tuʻa. Tuku ke fakamalumalu atu he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Leva fakahoa, ua fā. Ko e au ka ko e ʻū mātau ʻi heni, ʻo mo kātoi, ʻia kiʻi. ʻEiki ko e ʻOtua, ʻikai ke ongo ki māmani. Haka ʻi he meʻa naʻe tala ʻe he ʻāngelo ki langi. Haleluia, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻI ai meʻa mamafa, hoko ki hotau faʻahinga. Hiki e tangata, ʻi he hau langi na. Haleluia, ko e tangata ʻa e ʻOtua. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou kiʻi vakai mai ki he koloa ko ē, ka ʻoku ʻi ai ha taha ko ʻene koloa eni, fetuʻutaki mai ki he sekelitali. Ka ko e vaivai ko. Sau, sau, sau. Sekelitali. Sekelitali.